Nilitum non election campaign claim bom lo. Lagi nilitum BJP party pen nilitum a candidate lagi Omar Singh Tisu. Asi alang lipan nilitum kepahayi pan si nilitum non polling nilitum dam bom lo. Asi nilitum non kedam tangan tami nilitum mesen. Asi nilitum highway gi Omar Singh Tisu pan nilitum MP citoy dun po. Karbi Anglong hiduk kerat kelak arar pan alang li kampak lem dun ji pan sini litum alang li pan ning ci tepini di toy dun po tapi dun pini da mendak du nong dolomara api asang kang long sin tum anglo asi dak penangan mu dak ci tong du asi nilitum ning thelo dak du nong dolomara api asmenta nilitum hanak pahai din beko ke Ano kilang generation of han mane ko pini nang atom BJP सरकार pela bangso dolomrang kang han nang atom kacing bai tuna pondo mane nek kyong se hailo ko ta atom mane kiti pa jodi ningang samten oh lah hai ke dolo athe ke nilitum nonda rolling do bomlang council nonda do bomlang da se development pin ne nilitum non ke klem pontang ansu se klem mon po da pin tum local mc mate em education sa richard tokbi alang li stame unan ke dak duar bogore rat fan development fan dalang li klem pon bomlo dan alang li ta klem pon bomlang ko sinili tum ben kaida ke chingi ke thandu da sinona development long nangali le pun khan ta nilitum na pali fan sin tum bori po Sir, kadang-kadang lah MP harus singgah ke MP skin pen betul aja kan tapi klaim ekonomi itu sedia. Jadi nona tu kecil dah mana nona MP apa nak kosan sir. Nona kita Lagi kedamtang MP phanta nilitum sorsada mathai we ate MP kadang tetan lagi Karmenglong chat bolam galile ke Karmenglong NC hirse ang ligi hang lagi aposi direct MP scheme ben bukali pustame Karmenglong autonomous council pen tame dak jahang claim lo lagi MP tumen jiki cithan me claim pon hai aposi dok khoi nilitum dak dolo maralong malinang lili pustame kapegadim ke nang lilo asinon ke bang GMP tame nilitum han la kado we scheme nilitum han nangwan PRG puge nilitum mathati sitame ning thedo mangkela halo de thedung tame Karmenglong rat thanalang li Delhi long tame lang li kam klam ko